السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah pakor behénta cúkur, ocimana tarif. Ar uggwá video onorar loi loiyóre aiccí, video tal mindi ki buzí faijjó. Aijjar video mazé ki hoitó sair. Kintu endilla ziyán onora thumbnail or mazé deikkó, video yián fottí uggwá bái ende bec bái ende lot faiyó. Kintu yiánor fisali kessú beci kimoti hotá asé, yiánor duara añára fura koum kiya dóngco ói zargói de, endilla ekkán jinis onorar mundún aijja tuli dóijjum. Alhamdulillah, Allah cúkuriya, yá baade onora zara video wagaira sór, añár beci beci cúkuriya. Zara comment ókkol gorór iín ódde fai, kintu fottí uggwá bái endilla juab dibálla bóliyóre mouka no hásiyóte, hás gorí añárar bái ende zine video sór, onora comment gorór, onorar beci beci cúkuriya. Ar añárar ustad wagaira, añárar dhoóñr dhoóñr murubbi ókkol zine añár video wagaira sór, onorar beci beci cúkuriya. Lamba thaim dóri video sai de yíanolla. Eçé ekká ziyán sóbi diyóre, sóbir mazé dekí sim maijjó, uggwá báiye ar uggwá báiye mare de deikkó. Toi yiánor mazé añí onorare kessú hotá hoitó zaiyum, ziín onorar life olla, añárar mustakbal olla beci beci faida óibo zodi mani dóri. Endilla sis iín aijja noiya gorí no, cúdu aijja video dekí bóliyóre no, iín somazor mazé furaiya. Zar gaa dhoóñr, dhuwá dhoóñr, íte ítare mare. Iín Islamor mazé bilkúl jaiz nái. Allar Rosule iínor somporke ze honó uggwá maincé zodi ar uggwá musolman, uggwá musolmane ar uggwá musolman endilla salahá tuille dóile, yáni maijjé dóile, íba añár ummotor bútottu noó ken hoiyé. Allar Rosule zodi añár ummotor bútottu noó ken hoó dóile, bilkúl añárattu jonnotot zaibar honó rasta aiyé nái. Kiyólla hádisor duara buzá za. Kuran ar hádisor zodi onora follow goró dóile, mano dóile, Kuran ar hádis milaile, musolmanore musolmane zine añára marir 24 gónta, iín bilkúl jaiz nái. Kintu añára mari ké farir dhuwár bolor duara. Aiyó, dhuwár bol hoó de yián no tákibo. Hodún maincé buzé de, ite nicá hár, hóraf kam gorér, iín edde duniyar mazé táke. Lekin iínor mutalek Allah zodi Kurane pakor mazé hoiyé, ítarare hom thaimolla bóli ki diya zadde. Allaye banaiyé, Allah wada goijjé bóli Allar wada loi falon gorí zadde, manúicor wacca no raké de. Lekin dordonak Allar ki asé? Azab manúic inolla asé. Zara niki ekzone ekzonore maraiyé somazor mazé añárattu am óiye. Thiañ asé dóile thiañ nai de ítare zulum goré. Marar bóle cúdu hotá no. Tuáñttu thiañ asé, tuñí añáre zulum goillá, añáttu thiañ asé, añí ítare zulum goillám. Yián Islamor mazé bilkúl jaiz nái de ham. Añára gorí ké farir, añárar bútore iman komzur óiye de tálla, añárar bútore córiyot fa no zadde tálla. Córiyotor ahkam añárar bútore zana tákito bóliyóre, Kuran hádisore zodi añára zebábe fora foré ebábe fori mainní dóile, añára e ham yián bilkúl gorí no faittám. Endilla sáhaba keram ajmain rodiyallahu anhum, tará kuffaror mukabalar mazé beca beci sokto accíl, lekin Islamor bútore musolmanor uore ekzon ekzon beci norom accíl. Endilla Allar Rosul endilla accíl, kuffaror muúntu, kafer ókkolor muúntu beci cokticali accíl, nizor, mane, sáhaba keramor muúntu óile beca beci norom accíl. Añí edde one aziya dhuwár bol deháidde hín, ítaralla dordorak azab óibo. Ar zara endilla hín gorór, iínottú fotóttun hári dile bála óibo. Ín no goille bála óibo, tuáñr dhuwár bol ín no tákibo. Zarattún Allaye dhuwár bol diyé, ei video íba zibá lof faiyó báiye, tuáñttu sofor gorón nan beci zoruri. Kiyólla hoi faro na? Hailla bínna kiyamotor maçor mazé soforor mutalek tuáñre dhuwár bol dil de hín, har fó bála loi dir. Kiyólla? Añára bekkúnottún tuáñre diyé de hín cóo beggún milai loiyóre, er jisim yián loiyóre koboror mazé zagói. Ze koboror mazé añára zodi zadde lendilla Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé hoiyé, "إنما القبر روضة من رياض الجنة أو حفرة من حفر النار." Kobor hoó de íba jahannamor gañrar bútottún uggwá gañra óibo, yá jonnotor bagizar bútottún uggwá bagiza óibo. En tóile añára zodi duniyar mazé bála amol gorí dóile, añáralla kobor hoó de íba jonnotor bagiza bonibo. Zodiyo añára zodi bura ham gorí dóile, añáralla kobor hoó de íba jahannamor gañrar bútottún uggwá gañra óibo. E hotálla mor bái enekkol ze ziyántu lot faiyó, zibáye maijjé híbare eggúare hoóidde no. Zará bái ende video last tok fúinno, cúkuriya, kintu beci gairot gorón sa. Añárattú aziya gairot gorá foitté boddinor uore. Gairot yián aziya añára uraidde ar uore, nizor koumor bái boinaindor uore. Bilkúl munaseb no. Zetodin foijjonto añára Islamor dhaiyarir mazé firi no aiyí, Allar húkum nobir torika mozin no soli, duniyaiye cánti nai, manúic íballa ahéroto cánti nai. E hotálla mor bái enekkol, hóbar dahá, cókti dahá, endilla ekzone ekzone zulum gorá, iínottún añára basiyum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.